Nyob zoo, ntawm no yog Ib Lais Xyooj na, zoo siab uas nej rov qab tig los mus saib kuv rau hnub no dua. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Nyob ib lub vij tas no peb twb tham me ntsis txog kev uas vim li cas kuv ho los mus ua qhov no los yog hais tias zaj dab neeg thaum kuv rau rog ntawd los rau thaum yuag ntawd ces peb twb saib me ntsis txog qhov ntawd lawm. Ces qhov ntawd ces peb yuav tsis tham na, tab sis mas nyob rau lub vij ntawm no no ces peb yuav los mus tham txog inside hauv peb Hmoob lub tsev neeg los yog peb Hmoob lub cuab lub yig uas peb noj dab tsi dab tsi txhua hnub thiab peb ho tawm rooj mus noj rau cov qhua sab nraud yog yam zaub dab tsi ua rau peb danger rau peb los yog hais tias ua rau peb tsis healthy na. Txog lub vij no kuv yuav muab tham tshawb mus kom txog rau qhov inside peb lub tsev. Dhau ntawd kuv muab tham me ntsis txog hais tias ntawm peb noj mov, cov mov dawb ntawd na, es nws ho zoo thiab tsis zoo rau peb no ces kuv yuav muab tham me ntsis no kom nej cov laus nej to taub hais tias o, vim li no mas nws thiaj li tsis healthy rau peb mas peb yuav tau txhob noj lawm no na. Ces dhau ntawd kuv ho muab tham me ntsis txog hais tias yog qhov benefit los yog tias qhov uas thaum koj poob phau koj yuag los mus ne nws ho zoo li cas rau yus no ces kuv yuav muab tham tej no me ntsis rau peb sawv daws kom peb to taub thiab peb ho uas nkag siab los yog peb puas xav hais tias peb yuav los mus ua es kom nws muaj benefit rau peb no na. Yog li ntawd peb yuav tau los mus tshawb hais tias yam twg yam zoo noj, yam twg yam tsis zoo noj ntawd na. Es uas hnub no kuv yuav los mus tham me ntsis txog rau qhov no es kom peb cov laus peb ho uas to taub thiab. Yam hais tias peb ho uas tsis tsim nyog peb noj los peb txhob noj lawm vim hais tias peb noj ntau ces nws yuav muaj teeb meem rau peb no na. Nyob rau hauv peb Hmoob tsev neeg mas peb nyiam nyiam noj mov kawg nkaus li. Peb nyiam noj mov, peb nyiam noj nqaij, peb nyiam noj ntsev, peb nyiam noj roj. Ces yog cov no yog cov uas nws an tab lais rau peb, uas nws phom sij rau peb yog peb noj tag na. Yog li no, koj yuav tau los mus xyuas hais tias ua li tam sim no kuv tsev neeg ua li kuv puas muaj cov rog, kuv puas muaj cov yuag, kuv muaj cov uas muaj teeb meem, muaj mob tej ntawd, los yog koj yeej hub xwv los yog koj yeej feel hais tias kuv no yeej tsis tshua healthy pes tsawg lawm no ces uas koj yuav tau los mus xyuas tej zaub mov no kom zoo. Yog hais tias koj tsev neeg nws pham pham los yog nws muaj ntshav siab ntshav qab zib los yog muaj ntshav rog tej ntawd ntau lawm no ces uas koj yuav tau los mus xyuas tias ua li mov ne, koj noj ntau lawm os. Yog koj noj ntau lawm ces koj yuav tau muab txo ib nrab. Ntsev ne, yog koj noj ntsev daw lawm ces koj yuav tau muab ntsev ntawd txo ib nrab los yog tias koj yuav tau txhob noj ntsev lawm na. Roj, piv xam li tias nej kib zaub kib mov tej ntawd nej kib roj dab tsi? Yog nej kib roj zaub, roj npua, roj nyug no ces cov no ces cov tsis zoo na, ces nej yuav tau muab no tshem tawm kom tag. Yog tias yog nej yog cov nyiam nyiam noj cov kev roj npua na, piv xam yog li tias nej mus tua ib tug npua los nej muab coj los mus hlais cov rog coj los mus kib, es nej muab cov roj ntawd coj los mus hau xyaw zaub noj los yog kib kib xyaw zaub noj, los yog cov uas roj npua ntawd nej ho muab xej cia nej muab coj los mus kib xyaw nej cov zaub tas haj noj na, qhov no yog ib qho tsis zoo kiag na, yog ib qho phem kawg nkaus ua rau nej lub cev ntawm no tsis nyiam, ces yuav kawj mob rau nej na. Kawj mob no kawj mob dab tsi? Nej twb pom cov yam li tias lawv muab phais no sav yog, ib yam li cov hlab ntsis siab hlab ntsws no txhaws tag lawm lawv muab phais lawv muab nrws na. Cov no no ces yog cov uas nej noj roj ntau lawm, los yog nej noj tej yam khoom nws phem phem na ces nws mus txhaws nej tej hlab siab hlab ntsws no tag ces txog npam kawg ces nej muaj mob rau nej lub plawv no na. Vim hais tias nej yog ntshav no nws mus tsis tau pem nej lub plawv lawm ces nej yog hlab txhaws tag lawm ces lawv yuav tau muab nej phais. Thaum lawv muab nej phais no ces lawv muab nej phais pem hauv siab no ti mus puag nram puag ntawd na, ces lawv muab nej rua kiag li tus npua thaum nej phais tus npua ntawd, ces lawv mam li mus kho nej tej hlab siab hlab ntsws hauv. Mas sab kawg nkaus li na, cov neeg no kuv twb pom coob tus los lawm. Mas qhov no kom nej muab xav tias ua li puas txaus ntshai thiab, yog tias txaus ntshai no los nej yuav tau cav tej zaub mov no tsis txhob noj lawm. Kuv hnub no kuv yuav rov qab tuaj qhia nej txog qhov tias yam twg yam kuv tsis noj thiab yam twg yog yam uas kuv noj es thiaj li pab tau rau kuv poob phau thiab thiaj li yuag los txog rau tam sim no. Ces kuv yuav tsis hais rau nej tias kom nej txhob noj no, nyob ntawm nej xwb, tiam sis mas yog nej xav kom nej lub cev zoo thiab nej xav kom nej poob phau ces nej yuav tsum tau ua li kuv ua thiab. Tiam sis mas qhov no yog qhov kuv ua xwb, kuv tsis tau kom nej ua. Yam kuv tsis noj ntawd yog hais txog nqaij ces kuv tsis noj nqaij npua, nqaij nyuj, nqaij qaib kib los mus rau Hmoob sausage thiab kev roj npua tej ntawd ces yam ntawd kuv tsis noj lawm na. Vim hais tias thaum ub peb tsis paub ces peb thiaj noj xwb, tiam sis mas tam sim no ces kuv paub tias yam no tsis zoo noj no ces tej zaum kuv thiaj li tias xav tias tej zaum kuv tsis noj no ces kuv tsis noj lawm. Yam uas peb coj los rau peb cov zaub noj es kom qab ntawd na, yam thib ib yog peeb vam, thib ob nab plas, ces thib peb yog nab tas yog sugar, thib plaub yog ntsev, ntsev me me xwb tsis ua cas, tab sis mas yog tso ntev daw no ces nws yuav tsis zoo thiab. Ces roj npua thiab oyster sauce ib yam li cov uas peb coj los kib cov Chinese food noj na. Txhob siv vegetable oil, ces yam ntawd yam kuv tsis siv thiab. So cov no yog cov uas kuv tsis noj es kuv thiaj li poob phaum, ok. Yog tias cov no yog nej tseg tsis tau nej peb tseem noj no ces it don't matter what, koj yuav take pill, koj yuav take lawv cov supplement no nws tsis work na. So if you can just stay away from this thing, so nws yuav pab rau nej. Yam uas nej yuav tau noj, I mean, ok, tsuas ib qho thiab, stay away from Chinese food buffet, like Chinese buffet or fast food like McDonald's, Burger King, Taco Bell tej ntawd na. Stay away from those. Yog tias nej tseg tsis tau li no ces sorry, kuv pab tsis tau nej thiab na. So yam uas nej yuav tau noj every day ces yog, yam thib ib yog ntses na, nqaij ntses, txhua yam nqaij ntses tib si, tiam sis mas especially yog salmon. Salmon is really good for koj lub cev na. So yog koj noj tau ces koj mus yuav salmon noj. Tom Walmart lawv muag ib pack ntawd yog muaj plaub txaug nyob rau hauv yog 4 dollar tawm xwb. So it's very, very cheap. Nej mus yuav tau coj los noj kib noj, grill noj, coj los ncu noj los tau, ok. Ces noj zaub txhua yam, especially broccoli yog ib yam zoo heev rau nej lub cev. Broccoli yog ib yam uas nws yuav pab rau nws mus burn nej cov fat thiab. Ces sweet potato yog qos liab. Ces qe, tiam sis mas tsis yog cov qe tab laj, yog cov qe lawv tias organic eggs na, cov qe no mas yuav tsum yog cov qaib uas lawv tso nraum zoov es noj nyom noj kab li ntawd es nws nteg rau cov qe na. Txawm nej noj cov qe ntawd ces nws yuav pab tau nej thiab. Ces yog noj taum. Ces dhau qhov ntawd los mus ces yam uas nej yuav siv coj los kib nej cov zaub no nej yuav siv hom roj dab tsi? Txhob siv vegetable oil, txhob siv roj npua, roj nyuj, anything like that, that's not good. Siv coconut oil. Coconut oil nws yog ib yam, nws yuav pab, tsis yog pab rau nej kib zaub noj tau qab xwb, tiam sis mas nws yuav pab rau nej lub cev, nej cov skin no kom nws zoo nkauj tuaj. Nws yuav pab rau nej cov ntshav siab ntshav qab zib thiab ntshav rog thiab. Coconut oil is very good. Yog nej tsis ntseeg kuv, nej mus research, ok. Coconut oil lawv hu tias yog the miracle oil na. So siv yog coconut oil muaj ob yam, ib yam yog yam coj los kib zaub noj, ib yam yog yam coj los do zaub noj thiab muab pleev ntsej muag, pleev tes, pleev plhu tej ntawd kom nws mos tuaj ntawd na. So use this and nws yuav pab tau nej. Dhau ntawd kuv yuav hais txog tias yog vim li cas peb cov Hmoob thiaj li muaj teeb meem txog rau sab tias ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj es nws yuav dhau mus rau stroke thiab dhau mus rau raum tuag tej ntawd es ua rau peb txog mus kawg muaj tej tus ntas txoj sia. Last weekend na kuv mus koom lawv ib rooj mov, kuv nyuam qhuav pom kuv ib tug yawm yij about the 40 something years old xwb na, nws muaj stroke. Kuv ib tug friend summer tas no xwb nws nyuam qhuav muaj 40 xyoo xwb, 42 xyoos xwb nws twb muaj stroke thiab. So please, yog tias koj tsis xav kom koj zoo ntawd ces try to eat healthy and exercise and you will see that there's a big difference. Because yog tias koj tsis paub ces koj mus saib kuv cov duab thiab kuv cov movie es koj yuav pom tias thaum kuv tsis tau ua ntawd zoo cas, thaum kuv ua zoo li cas, ok. Li ntawd xwb, tiam sis mas qhov final thaj plaws hais rau peb cov hluas uas li ntawm 18 mus rau 25 los yog 30 ntawd na, nej nyiam nyiam haus npias na, please stop. Yog nej tsis stop ces, you know, thaum nej zoo li ntawd nej tias nej yog phab ej, tiam sis mas, you know, later on nej muaj mob ces it's not a good thing, it's not fun at all. So please stay away from alcohol, ok? Li ntawd xwb, bye. Ok, Khawb kawg ntawm ua nws muaj ob hom na, hom no yog hom nej coj los kib zaub noj. Any brand tab sis mas nyob tom Walmart lawv muaj hom no na. Nej coj los kib zaub noj. Ho hom ntawm no yog hom, koj yuav tsum mus saib any brand thiab tab sis mas nws yuav tsum sau tias organic no na. Organic no ces yog no koj coj los do zaub noj, piv xam yog li koj hau koj cov broccoli koj coj los qhuav qhuav tej ntawd los yog koj cov ntses koj ci tau qhuav qhuav na ces koj muab coj los do noj tej ntawd kom nws moisture nws qab qab tuaj na. So cov no yog cov koj do xwb, koj kib tsis tau, koj muab kib ces nws kind of tsw phem tab sis mas cov no koj do cov zaub noj xwb thiab koj muab coj los pleev tau koj cov ntsej muag thiab koj pleev tau tes tau taw thiab. It's very very good, very very medical, okay? So this is the one that you need to coj los stir fry koj cov zaub thiab coj los kib koj cov nqaij tej ntawd na. Cav yog roj npua, roj nyug, roj zaub, uas yog nej cov kwv tij neej tsa nej tseem noj cov zaub cov roj ntawm no no ces kuv xav kom nej muab cov no tshem tawm kom tag. Es nej noj cov roj maj phaub los yog tias cov olive oil xwb na, cov no yog cov uas nws yuav zoo rau nej lub cev na. Cov ntawm no no ces nws tsis tshua qab heev, tiam sis mas nws tsis antalais los yog tsis danger rau nej lub cev, es nej tseem noj tag los nej healthy. Nej tseem noj tag los nws mus xab nej tej roj tej ntsha no kom zoo rau nej ces nej tseem yuav poob phaus thiab, nej tseem yuav yuag thiab nej tseem yuav healthy thiab. No ces nej yuav tsum noj yam zoo no. Dhau ntawd peb cov uas peb muaj teeb meem ntau tshaj plaws yog dab tsi? Ib yam yog yam ntsev. Yog nej noj ntsev ntau dhau lawm ces nej yuav rog tuaj, nej cov ntshav yuav nyeem tuaj. Ok, yog ntawd nej yuav tsis muaj, nej yuav muaj teeb meem rau nej lub cev mus rau nej cov mob asthma tej ntawd los mus rau nej cov ntshav ntawd yuav tsis zoo pes tsawg ces qhov no yog qhov uas nej yuav tau caiv ntsev na, tsis txhob noj ntsev ntau lawm. Dhau los mus yog cov sugar, yog cov nab tas uas peb noj ntau tshaj plaws nyob rau hauv peb Hmoob tsev neeg. Peb nyiam nyiam ua tej khoom qab zib noj, peb nyiam nyiam muab rau peb tej zaub mov noj kawg nkaus li. Yog qhov no ib qho uas nws tsis zoo rau peb, peb yuav tsum tshem cov nab tas cov sugar no kom ho tsis txhob noj ntau heev. Yog nej noj ntsev, nej noj nab tas ntau rau nej lub cev no ces nej lub cev no nws yuav collect cov water mus rau nej lub cev ces nej yuav rog tuaj na. Yog li ntawd nej yuav tsum tau txhob noj tej no ntau lawm. Yuav tsum mus xyuas tej yam zaub uas zoo noj los yog tias yuav tsum xaiv tej yam uas tsuag tsuag noj lawm xwb, tsis txhob mus muab tej yam qab qab noj lawm. Ces peb cov Hmoob cov teeb meem ces nws yeej similar xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum tau caiv tiag tiag li, yog peb tsis caiv tiag tiag, yog peb noj tiag tiag peb muaj mob tiag tiag li kwv tij neej tsa na. Yog li ntawd peb yuav tau los mus xyuas tias ua li niaj hnub nim no peb muaj teeb meem ntau zus tuaj lawm, tej mob phem phem, ntshav siab ntshav qab zib ntshav rog, mus rau tej raum tuag, tej mob stroke, mus rau tej heart attack no peb muaj ntau zus tuaj lawm. Tej tsev pas tuag busy heev tuaj lawm vim hais tias lawv tsis muaj sij hawm txaus rau peb cov neeg uas peb xiam mus nyob rau hauv. Yog li ntawd yog vim li cas tiag? Ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb uas peb cov Hmoob los yog peb cov, peb lub community peb yuav tsum los mus pay attention txog qhov no tias dab tsi uas kawj los mus rau peb muaj mob ntau npaum no. Ua li nyob puag thaum 90, 80 li ntawd peb twb tsis muaj teeb meem ne, peb twb tsis muaj mob ne. Yog vim li cas tau muaj tsib rau lub xyoo kaum tawm lub xyoo no los mus rau 2015 no peb muaj teeb meem ua ntu zus los mus. Tej tug 40 50 xyoo cia li mob ntshav siab ntshav qab zib, cia li mob stroke cia li tuag li lawm. Tej no tab tom yog lub sij hawm peb tseem zoo zoo, peb tseem hluas hluas, peb tseem yog lub sij hawm peb yuav ua peb lub neej kom zoo xwb ne. Yog ua cas peb ho muaj teeb meem peb ho cia li ploj tuag li thiab mas? Mas feem ntau nws yuav tsum yog los mus ntawm tej zaub mov peb noj. Cov hluas ces lawv yeej to taub, lawv yeej saib xyuas rau tus kheej, lawv yeej xyuas tias yam twg yam zoo noj, yam twg yam tsis zoo noj. Tiam sis feem ntau peb cov laus peb yeej tsis to taub txog tej kev noj kev haus no li, yam tias noj tau ces peb noj xwb, peb yeej tsis paub hais tias puas li, puas yuav phom sij rau peb los yog tsis phom sij rau peb no na. Yog li ntawd txoj kev peb ib lub hlis los yog peb ib lub week no peb tua ib tug npua noj los yog peb tua ib tug nyuj noj, txoj kev no peb yuav tau tseg, peb tsis txhob ua no ntxiv lawm. Peb ua no ces peb cov teeb meem ces nws yeej tsis muaj hnub xaus li. Txoj kev peb noj ib hnab ib vij no tas ib hnab txhuv, qhov no ces yog qhov uas nws tsis zoo rau peb na kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Yog leej twg xav kom leej twg tsev neeg zoo, xav kom leej twg tsev neeg tsis muaj teeb meem, xav kom koj no healthy, xav kom koj no txhob muaj mob muaj nkeeg, ces koj yuav tsum tau rov qab los mus tshawb txog tej yam no tias tam sim no kuv lub tsev ntawd ne kuv ho noj li cas lawm, ua li cas kuv ho muaj tej teeb meem no, ua li yam twg yam uas kuv noj txhua hnub txhua hmo, ces koj yuav tau tshem ntawd tawm txhob noj cov no ntxiv lawm na.